bayishaya ingoma bajabula bonke abalandeli bomculo bathi mfana kaNgcobo shaya ingoma enganisiphiwo sakho lesi ngabe sengithi mina danki ngiyabonga kuleyo ndawo bayivumile kwaMaphumu bayivume Stenga kwa G4S bayivume eGoli bayivume eNkandla bayivume eThekwini bayivume abalandeli bakaMaskandi bonke bathi mfana kaNgcobo njalo kubantu ngoba ngiyishaya ingoma ngiphansi Stenga wathi uza mngani wami uzongenzani bathi abaziyo kuse-ZBL mngani wami ngithi hlanganisa sozabile chofa nganomhlaba usuvule ngithi Mndweza ayikhale kubhasiketi ayikhale kulidgita ngithi yimi njalo wethu ukudla kuyadliwa kushintana ngakho yilowana lowana uyafuna nalowana futhi uyakufuna ngithi ngayo leyo ndoda ephansi phezulu ngegama lami la emculweni futhi liyayiphakela igama lami ngoba la ihlala khona nabangani bayihlala ngegama lami la ikhuluma khona ikhuluma ngegama lami futhi ngithi hlehlani bafana bami nisebancane ngeke nize nilunge sidalo la kumina ngoba abafana njalo mangabe sihlangana nina niyabaleka ngaliphathobani Stenga kwathi ukuza wena wabaleka uma uzokuba ngizobe ngikhona ziphindile futhi zakhathwa kade kuzo kwesibili waphinde wabaleka wena uma uzokuthi uzobe ngikhona ngithi mngani wami ngifuna ukubuza into eyodwa ukuthi njengoba uphansi phezulu negama lami nje uthi angihlula wena uyangihlula ngakho konke usuyekile yini ukugqoka amabhuluku amakhulu ayacobezelayo usuyekile yini ukugqoka amashati amakhulu engathi umNazaretha wasenzayo kuhle ngoba ukubala mngani wami uyangisazi bese siyohlangana khona ngeke uzongile udla mina kuyadliwa kushintshana ngakho konke lowana uyakufuna nalowana futhi uyakufuna mngani wami ngithi umuntu onjalo zamqoma zamiyeka enganelikoma ngegugu nje na akwesithi short left kuleyo ndawo